Anai Jrai New Free bơni abih bang bruă ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn nik anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing čăt tơñao kơ tơlơi bruă ră ruai kơ tơlơi khua čar Mi. Yua dah yua hơget abih bang tơlơi tŭm klum tơƀuh ră anai lĕ ƀing čar ring gah rŭng răng kơ Tổng thống Donald Trump đĭ. Leh hiư̆m ƀơi kơ bruă Tổng thống Trump ñu kiăng ngă hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ta ƀuh ră, mơ̆ng ñu ruah mơ̆ng ñu dưm kiăng kơ čơm djă bruă hiư̆m pă, ñu mơdah hlâo Yuan pia tuyên bố kơ bruă ƀing čar ƀơi tơlơi soh sat, čar ƀơi tơlơi mplư, čar ƀơi ƀu tui gưt tơlơi phiăn, leh dơ̆ng ñu nao tơlơi phak mra. Yua anŭn hơnai lăm mơ̆ng ñu đĭ tăm ñu lăm lơ 6, blan 11 thŭn 2024. Kơ tơlơi anai lĕ lu čar mơ̆ đa nao hŏk mơak, đa nao mă tơngan tơm, mă tơngan đa tơm, tơm năng wơ̆t Tập Cận Bình. Ră anai tui ta ƀuh Việt Nam kah mơ̆ ôh, tui Tập Cận Bình hăng Triều Tiên ta ƀuh leh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng ñu yap ảnh hưởng thương mại của Mỹ kơ Việt Nam hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh hơdră mĕt wa. Tơlơi mă bruă hăng tơlơi keh găl lu mơnuih rŭng răng. Biă mă ta lĕ Tổng thống Mỹ ñu ruah khua kơ čar ta ñu ƀu hmâo liên quan ôh ta lĕ. Samơ̆ yua hơget lĕ ñu liên quan, yua dah abih bang bruă kơ tơlơi sĭ mlia lŏn čar, sĭ mlia dram gơnam anai dih djăp djang yơh. Anŭn kơmơi hlâo kiăng yơh tơlơi biă, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi hmâo tơlơi video, mơi mă mơ̆ng đài VOA, tơlơi yơh tơlơi kơ bruă khua Trump djă bruă čar Mi, leh dơ̆ng čar ring gah hiư̆m ƀơi kơ tơlơi dram gơnam, tơlơi sĭ mlia, tơlơi mŭt rô nơre, hiư̆m ƀơi ta ƀuh, anŭn mơi brơi sem lăng. Việt Nam sẽ phải đối mặt với sự biến động thương mại trong nhiệm kỳ tổng thống mới của ông Donald Trump, theo các quan chức và chuyên gia chuỗi cung ứng nói với Reuters, vì quốc gia Đông Nam Á này có thể được hưởng lợi từ căng thẳng thương mại Mỹ-Trung, nhưng cũng có thể trở thành bên hứng chịu thiệt hại ngoài ý muốn do các biện pháp bảo hộ của Mỹ. Tơ mơ̆ klă ta ayŏng adơi ƀuôn sang ah, tơlơi thương mại Yuan anai kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi hmâo mơ̆ tơlơi mơak, hmâo mơ̆ tơlơi rơngot yua kơ tơlơi abih bang bruă hăng tơlơi lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Ñu nao tơlơi bảo hộ tơlơi hlơi lŏn čar ƀơi ngă hiam đôč kah dưi sĭ dram gơnam anih čar Mi. Pơ lŏn čar ƀơi ƀu hiam ôh, tŭ soh mơ̆ tŭ ơ ôh tơlơi phiăn Mi thương mại leh mơ̆ng anŭn kơ tơlơi đối tác Mi lĕ ñu ƀu djơ̆ ôh. Kơ anai luật Trump anai lĕ ñu đĭ kơ Đảng Cộng hòa anai lĕ gleh yơh. Tui ta ƀuh mrô sa Trung Quốc hăng Việt Nam. Tơlơi sĭ mlia anai. Pơ kơ tơlơi nhân quyền, tơlơi đối tác ñu yua, tơlơi chiến lược hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu nao giăm dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp. Mơ̆ng anai pơ anăp Tổng thống Donald Trump ñu đĭ tŏ mơ̆ng hrơi đê, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ Việt Nam hăng Trung Quốc ñu tách rời. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi mơdah tơlơi yơh tơlơi anai brơi abih bang tŏm klŏm ƀuôn sang ta ƀuh klă. Tơlơi lŏn čar Mi ñu ruah khua ảnh hưởng pô pơčar mơkŏn. Anŭn mơ̆ng anai yua dah abih bang bruă lŏn ala. Pơdai, kơtar, sum ao čut, deh dâo. Pơ Việt Nam ih thâo mă lăp răp, pơdai, ƀôdah giày dép, ƀôdah hàng dệt may. Ñu dưi mơ̆ mŭt tơma čar Mi dơ̆ng. Hơnai hàng hóa ñu hơnai kơ lĕ tồn kho tơm nghìn tấn, tơm tỷ tấn, kơ tơlơi tồn kho kơ bruă sum ao, giày dép, máy móc anai dih. Ka ƀu lĕ ôh Trump djă bruă dŏ 100 hrơi tơdŏk ta ƀuh. Pă mơ̆ng ngày lơ 1, blan 1 thŭn 2025. Ta ƀuh tŏ mơ̆ng mông anŭn yơh djă bruă. Hơnai ñu glăk sĕp sĕp, dưm hơdră kơ bruă čar anai čar dih čar dih, ñu dưm hlâo. Tơ ñu dưm gleh leh, hmâo leh. Mông anŭn ñu nao dŏ, mông anŭn ñu či wi yơh, ñu mơdah yơh, kơ čar ƀơi. Hiam klă čar ƀơi, ƀu hiam klă leh čar ƀơi, đom mơnuih čar ƀơi, ka ƀu tui djơ̆ tơlơi phiăn. Mông anŭn ñu thẳng tay chỉ mặt. Anŭn yơh, kơ tơlơi lŏn čar ƀơi soh tơlơi phiăn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơ̆ng ih hmư̆ leh, krăp hmư̆ kơ tơlơi phóng viên VOA kơ tơlơi ră glai. Bruă kơ tơlơi Yuan, kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam, leh dơ̆ng hăng ñu đối mặt hàng hóa theo ñu không theo mong muốn, ñu lĕ kơ bruă rĕ, tơlơi sĭ mlia ƀôdah tơlơi kah hĭ hă, ƀôdah tơlơi dŭ čum nung nŏ yơh. Anŭn mơi brơi sem lăng. Việt Nam là một trung tâm sản xuất công nghiệp ở Đông Nam Á và là nhà xuất khẩu lớn sang Mỹ cũng như có thặng dư thương mại 90 tỷ đô la với Washington tính đến tháng 9, lớn thứ tư sau Trung Quốc, Liên minh châu Âu và Mexico. Việt Nam cũng là nước hưởng lợi hàng đầu từ việc Mỹ tăng thuế quan lên hàng hóa Trung Quốc, điều mà ông Trump đã khởi xướng trong nhiệm kỳ tổng thống đầu tiên của mình. Ông Trump đã đe dọa sẽ áp thuế 60% lên hàng hóa Trung Quốc nhập khẩu vào Mỹ trong nhiệm kỳ thứ hai của ông, vốn sẽ gây ra rủi ro lớn cho tăng trưởng của nền kinh tế Trung Quốc. Theo hai quan chức cho biết, trước cuộc bầu cử Mỹ, các quan chức Việt Nam nói rằng họ muốn duy trì hiện trạng trong chính sách thương mại, điều mà họ mong đợi dưới một tổng thống đảng Dân Chủ khác hơn là sự khó đoán định của ông Trump. Lý do chính, theo các quan chức cho biết, là thặng dư thương mại lớn với Washington, mà nguyên nhân một phần là Việt Nam được tìm đến như là nơi lắp ráp các thành phần chủ yếu được Anŭn hăng anai lĕ arăng rŭng pơmă yơh kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lăm dram gơnam. Đối với kơ tơlơi đảng Cộng hòa hăng tơlơi tŭ ư lŏn čar ñu pô, lĕ rơ̆ng lŏn čar hiam klă, ta hŏk mơak yơh trôm đĭ. Pơ ƀing mơnuih sat ƀai, ƀing mơnuih soh tơlơi phiăn tui Yuan anai ƀă từ chối 49 kiến nghị kơ tơlơi bộ luật amăng tơlơi phiăn quốc tế. Samơ̆ tơlơi anai ñu ai ñu mơ̆ng anai pơ anăp, tui anai ƀuh klă, thâo phiăn hiư̆m pă, ñu dưi tŭ yua mơ̆. Lĕ arăng brơi mŭt mơ̆ ñu, tơlơi sim lĕ, tui ta ƀuh ñu Trung Quốc lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Trung Quốc lĕ ih thâo lĕ arăng kiăng tăng nua mă jia, Yuan pia thuế, đóng thuế kơ lŏn čar Mi. Yua dah brơi abih bang bruă tơdah ñu kiăng ƀu ư ôh, kơ tơlơi anŭn jing dram gơnam ñu lĕ, arăng ƀu kiăng ƀu jing ôh. Pơ Việt Nam, ñu dưi mơ̆, tơlơi anai Việt Nam, kơnơ̆ng ñu yăm čăn tơčô tơlơi mơ̆ ƀă. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng tơlơi lĕ dơ̆ng. Sản xuất tại Trung Quốc, đôi khi dẫn đến việc Hà Nội bị Mỹ trừng phạt vì trung chuyển hàng hóa bất hợp pháp. Ông Trump cũng đã đe dọa áp mức thuế lên tới 20% đối với tất cả các hàng nhập khẩu vào Mỹ. Theo ông Leif Snyder, người đứng đầu công ty luật quốc tế Luther tại Việt Nam, quốc gia Đông Nam Á này có thể dễ dàng trở thành mục tiêu cho các biện pháp bảo hộ như thế. Nhưng ông Snyder cũng cho rằng chủ nghĩa bảo hộ bổ sung có thể đẩy nhanh sự dịch chuyển chuỗi cung ứng từ Trung Quốc sang các thị trường khác, và Việt Nam vẫn có thể là điểm đến ưa thích của các hãng xưởng chuyển sản xuất ra khỏi Trung Quốc. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi hơdră anai lĕ rĭm čar tŭ rŭng. Ta pơmĭn lăp tih khua tơdah hŏk yơh kơ tơlơi thâo đĭ piar, samơ̆ thâo ôh tơlơi đĭ khua anai lĕ jing rŭng čar gah mơkŏn. Yua kơ rĭm čar lĕ kiăng arăng hil kơ nước Mi, samơ̆ rĭm čar lĕ arăng kiăng pih ƀơ̆ng čar Mi. Ñu hil mơ̆, samơ̆ yua kơ arăng kiăng pih ƀơ̆ng čar ñu. Ƀuh yơh. Yua anŭn arăng ƀuh lŏn čar Mi ñu hiam klă jing. Samơ̆ ƀing čar soh sat hiư̆m pă. Mơ̆ng čar soh sat ñu rŭng yơh. Ñu kiăng mŭt pơ ñu djai mơ̆, pơdah ñu ƀu mŭt ñu djai mơ̆. Hiư̆m pă ñu hơdră ñu kiăng nao. Yua anŭn anai ñu tơdrong dlăng đĭ Việt Nam anai. Trung Quốc djai ñu djai dih mơ̆. Mơ̆ arăng tăng nua mă jia kơ tơ Trung Quốc hiư̆m pă Việt Nam rơlui mơ̆. Ƀơi anai Việt Nam anai ñu ƀu thâo lĕ kơdŭn. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă dơ̆ng tơ video anai. Thương mại khi đạt được một số thỏa thuận có lợi cho thương mại Mỹ. Với tôi thì dù bà Kamala Harris hay là ông Donald Trump lên làm tổng thống thì tôi đều chúc mừng. Tuy nhiên, tôi mong rằng ông Donald Trump sẽ quan tâm nhiều hơn. Thứ nhất là tới vấn đề ở bên Ukraine. Thứ hai là các vấn đề mà đang xảy ra trên thế giới để làm sao cho thế giới trở nên hòa bình hơn. Chỉ mong trong nước được bình an, không có những cái xáo trộn về chính trị và về công ăn việc làm tốt hơn, về đời sống không còn lạm phát hơn nữa. Bà Michelle Steel, ứng cử viên của Đảng Cộng hòa, đang dẫn trước ông Derek Trần, đối thủ bên phía Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử dân biểu liên bang Mỹ tại địa hạt 45 của bang California, theo kết quả kiểm phiếu tính đến thời điểm tối ngày mùng 6 tháng 11. Nữ dân biểu Steel đang bảo vệ chiếc ghế bà nắm giữ tại Hạ viện Liên bang, nhận được hơn 123.300 phiếu bầu, tương đương 52,1% số phiếu đã được kiểm, chênh hơn 4 điểm phần trăm so với con số hơn 113.000 phiếu, tức gần 48% của ông Derek Trần. Đã có tới 70% tổng số phiếu bầu được kiểm đếm. Bà Steel, người gốc Hàn Quốc, là dân biểu liên bang. Ok, mông anai mơi bơni abih bang wa ih hmư̆ laih tơlơi yơh lĕ, mơi tơlơi čun mơ̆ ƀiă mơnit mông, brơi ană ƀôn sang thâo. Hăng ta ƀuh klă, ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh lăm čar Cộng sản Việt Nam ñu rŭng răng biă mă. Pơ kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hiư̆m pă ta hơ̆k mơak. Sĭt ƀơi ta hơ̆k mơak, hơ̆k mơak lĕ hlâo dơi arăng ngă ta ñu, laih dơ̆ng ñu hlâo dơi ñu plih tơlơi phiăn. Pơ tơdah ñu ƀu plih ôh, hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi hơdip lĕ. Yua thời buổi hiện đại lĕ ñu khŏm thực thi kơ tơlơi phiăn. Ñu hmâo tơlơi phiăn kah, arăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Ñu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă kah, ñu thâo đĭ phiăn lăm čar. Anŭn ta ƀuh mĕt wa, ta sem dlăng mĕt wa, tơlơi čun tơm anŭn ka tơm anŭn ôh, rah ih hmâo mơnit mông dơ̆ng. Ta ƀing ih tơm mơnit mông kơ tơlơi yet lĕ, reh dơ̆ng ih bình luận kơ mơi. Sĭt nik mơi ruă ruai ka tơm anŭn ôh, sa mông hlăm jih laih. Bơni ƀôn sang khăp ing sem dlăng.